nang belek belang sogo nong ino nani ni sung joto nung mokol lok leja ke Belbari motha oh nasi ni belum sung nasi to merah itu dia nak bokap malam wo belak punan ibagai mana cesta khainai mana bo hai sugui khaimai apa na bisista mana ja bistin punya mana sagri jini rokno sagri jini rokno mana ko jisno yasak mani kore jisno bini sagri rokno tai bini borok rokno je bono yasak mai rokno bo bahai ke tongna ni fulunga abona sing bisista fulunga sing jisno bai terman kore jisno yasak na mani kore bahai ke tongna na bahai ke bo bai mi na na tu bai ke tongna na abona bisista sagri amno rokno samen musugote no rokno fulunga musugo mokol ni bodla mokol buan ni bodla buan ni samani ako no rokja siapa anu no sawo no ni hanya kana borong ya utas khorosas ni ya ra khalo thabarake ya si thanga no basang ni khorosas ni ka ni ba ke thanake ni julai ni bokono ahnu ri khorosas ni khoda jol barke ma ka sati ni ke tai ma ka sana ro ahnu ti ri no khorosas no ni kani muksas sange no bono ahnu ri khorosas ni kani sorok ka ke no bono ahnu ri ni ke na ani bono hamza di ni no ali borok no ani amno no sawo piaba no ni kana ali no hamza di no surane no hamari di no nasane de bagu suri sani hage no chukno hani khani sadala mai tamni ke bobi satuno borok ka habo no borwo borok hanya ro borwo hanya kana no bo bagu wo ka ham kana no borwo no hamza ne sini ke ka to kam no no shaka do nai text ro me ro aku no hamza la kala chukno hani non ni borok borok sini ko salake boyo no kam nai chukno hani no ni kha ba ham te pas no ro bo hi ba ham ti ke dai ba ke hamza la ani mane jisu ni do yo khai ba ni ke se bi ni sa ni ni mana ke se joto no sung sini mo thawo sini pa ro sini haste wo sung kam ke tong nan ke jisu ba gong ke tong nan ba ke sung khros ke ka ba hamza ba ni sung ka ham khai bo ba tong nan ba ke sung bono suri sani tong nan ni na go ke sung phadi pa ke bo ni kala ani suri sang na sung pa ke suri sang lai nai ani sini afa ni mo ko thar suri ja ku ni ha pa ku ni mo sung te sung ha ma ha o ha bo Kcharmung nama ni saat kali ini sudah terjadi hanya kerana dengan senang apa itu betul hanya kerana nak terjadi cuma aku mau tahu siapa yang akan terjadi amin belum menjadi hari aku berunjuk sebagai baik itu beri beri saja ini masih terkait sudah saja oh hari cuma ini baik itu masih sudah kerana tapi potensi berbuat sebagai susah apa saja yang terjadi amin hamba je kono macam ni pun saya senang mana pun kan cumi nonggu belated International Women's Day belated jeng tini ko tabukai program pai mai chalai tungi ko na hadi program pai be tabuk iko mai chalai tungo jeng inke program pai be kha jini International Women belated mane de chung palai le tung mani yak lo tabuk iko anita khok borom ganang sukmar dewarma jini catechist inke tini ni program baheng jakha tini ni je program to blai khina peaceful lengkha abo blai khina naithok tai kaham no lengkha bahai ke hamba buri rok ni je bumi ka tong mane abo buri rok blai khina abo no palon khlaika tai a program no jo to pulen simi paithak jora naithok kai phai mane yagulo no tabuk sana ne bagai line basalai tong Kcharmung tam tong Kcharmung gong kai to tabuk to o jora wong kai jeng saimano lenten season sini bisingo yes abon bagai no lenten season bagai jeng asa bahan dok asa na lai liya jeng alu rok tai dal rok bahai kino salai asa kana sapese no na sini kosong lai jeng tong lai ni abo sini ram suplement bising tai abo klaijak acha angke bo mon tha ni borok phailai ka tini sini je khumlong paris ni bisingo to atta mo tha tongo bises kai tei mairang kila champa tei sikam debra kami kumpia tai khumlong belbari hingke hambai joton kena bai kana hingke tinin bagai asung joton hai malai phinai Jisu Kristo ni mungoi hambai